Hai teman-teman, kali ini adik Ubay lagi bermain dengan kucing Cibu. Nah, kucing Cibu ini teman-teman tipikal kucing yang penurut dan sabar. Jadi dulu mulai bayinya Kak Arin sampai ini adik Ubay, kalau disuruh jagain selalu nurut teman-teman. Mau diumek-umek, mau didudukin, dia sabar aja. Tapi tetap ya, kalau terlalu over, kasihan juga sih.